Hello guys, Raghav Jyoti bí nolukkolo appíng kumríksudung, nolu aila dungai, odokké ngosin aila dung. Odokké silo nolum ajjoko léngkan bipé émna médung, ngoluk dolo so Bihu sonamko. Odokké nolu ajjo video skip mapé A to Z kala dutoka émna nolukkolo. Ké supak guys, odokké idé bulu kumsula duné kídí sé ngoluk dolo sok yamé bulu Bihu sonam dém kanam légang bulu kumsula dung supak.